Bagak met ken kaidi anu gandat muntu ag subli ay ket sorry tadya maikari napalalo ngamin isakit na day di aldaw apim manaw ka sa di kapay pulos kimita. Tawen met tinaglabas niruruam puti nagwayas sakbay na lipatan ka namin anu ako nagparparik na nga kumabiyag ko ag subli ka em di naklata kinit kita. Intun agsarak ta kusilapan ka ipasulik tutoy mata kakumitaken ka sakto pa'y pangatuken ipababa kastan kung panang iparik na nagbiagak nga awan ka. Intun agsarak ta kusilapan ka ipasulik tutoy mata kakumitaken ka sakto pa'y pangatuken ipababa kastan kung panang iparik na nagbiagak nga awan ka. Amom nga agbabawikan na amiris mo't nagbidutam I am sorry, damage has been done. Digmet impagarap sa maituran balay higit masarakan kalpasan nga siya ket panawa. Intun agsarak ta kusilapan ka ipasulik tutoy mata kakumitaken ka sakto pa'y pangatuken ipababa kastan kung panang iparik na nagbiagak nga awan ka. Yem kinagpaiswanan na mail-iliwak latakeng ka paring no kabaelakto nga aramiden nga intun nagsarak ta kusilapan ka ipasulik tutoy mata kakumitaken ka sakto pa'y pangatuken ipababa kastan kung panang iparik na nagbiagak nga awan ka. Kaya man ako nilakabsan